Дега гарга ба хьо сона, са хьамсара наьна мотт, деша говзал сона енна, бицал боаца гӀалгӀай мотт. Иштта хозача мугӀарашца хьагойт ший меттацара безам деша говзанчо Хамхой Ахьмада. Дукхача вай йоазонхоша хестабаьб гӀалгӀай мотт. Къаман са да аьле оал наьна мотт. Из бовза, цун къоаргленашка кхача гӀерташ хила воагӀа хӀара гӀалгӀа, хӀана аьлча меттаца да халкъа керттера куц, оамал, гӀулакхаш. Цу гӀулакха овсаре къахьегаш, наьна мотт берашта бовзийташ болх беш ба хьехархой. Хьехархочо новкъа ваккха хургвола лор, инженер, Ӏилманхо, кхы а дӀахо паччахьалкхен эшаш мел бола говзанчаш. Царех я ЦӀечой Беслан Хьанифа. 40 шу совгӀа ха я из болх цо бу. Хала хиларах, чоалхане ханаш оттарах, цӀаккха ше хьатӀаийца балхах дог ца яьккхаш хьайоагӀа из. Хулу ший дукха езаш йола зоро. Йих къамаьл баьхкача хана, цо лелабаь хӀама, цо аьннар кулгачо, Фёдор Акилаевич. Кулгачо, романа керттера топ бола ва Колой. Коло яхь йолаш, ший дегӀаца иман, сабар долаш ва. Дийна вийза волаш ва Гайта Идриса. Цунца гойт цо хьогӀ йола, хьала вола, беха дог дола Чаборза. ВӀаший оттаду цо Чаборзи Колой. Колой денал долаш, яхь йолаш, низ болаш бӀарг ба вай. Шийна ца езаш Колочун футтарена юг цо зоро. Хала хӀама да из Колочун. ХӀаьта цунца сабар, къонахчал, денал ший долаш да цун. Дукха вахаре уйла яйтай, хьаькъал луш моттиг я. Массане дика пайда эцаргбар е дийшача. Да, дика да. Аха, дукха вахар. ХӀара сага вахаре, школа яьккха ваьчул тӀехьагӀа отта хаттараш да-кх уж. Са да вар дукхагӀа. Цо оалар, дийшача саго аьннад аьле, хьоадора цо. Шийна ца ховш дола кхо дош хьийхача сага вохка а, эца а лай хургвар со, аьнна. Со цига яхача бакъахьа из вар. Цун лоӀамца, цун дика хетарца, сай чам хиларца яхар со. ГӀалгӀай метта са хьехархо вар. Аз яьккхай Назране номер 1 йола школа. Цу школе хьехархо вар Льянов Орснакъа Яхья. АстагӀа волаш хьехархо вар из. Из хьачуваьлча, масса дола бераш чӀоагӀа лоархӀаш а, везаш а. Учебни программал совгӀа, массехана, цу хана арадоалаш журнал дар «Лоаман Ӏуйре» яха журнал. Цу журнала тӀара цхьацца тхона пайда лургболаш, хьехам лургболаш дола дувцар дале, сакъердаме хӀама дале, дахьар цо массехана. Из цо дувцача хана хӀара дешархочох цӀи яьккха, хьалгӀоттавича лоархӀаме. Эггара мугӀ дийша вола дешархо хьалгӀоттаве, цунга хьона фу хет цунах? Ӏа фу аргдар? Ӏа фу дергдар аьле, хаттараш оттадора. Сона хетаргахьа, хӀанз аз болх бу 40 шу даьннад. Укх 40 шера цо тхона хьалхадаьхар сона дукха накъадаьннад. Нийса да из, аз болх беча хана дуккха дешархо нийслу, из дешар дика вӀаштӀехьа ца доалараш хул, дика дешараш хул, ладар дешараш хул. Ну, дешархошца со массехана, ер дикагӀа ва-кх, ер во ва-кх, ер укхун дикагӀа хов-кх аьнна, хиннаяц со. Оза безам баьбац аз. ЦӀаккха дицлац сона, Жабраил яхаш цхьа дешархо вар, массахана тӀехьашка вагӀар из. ТӀаккха цхьан дийнахьа доске тӀа вига, эггара аттагӀа йола предложени цунга язъяйта. Цу предложенех тохкам баь, кхоъ я хьона Ӏохайча, уж бераш арадаллалца перемена сабар даь, юххе хьатӀавена, аьлар цо, Ханифа Беслановна, аьлар, иштта четыре с минусом оттае вӀаштӀехьа дергдарий хьа сона, сай нанага дӀахьокхаргьяр аз. ЧӀоагӀа лоархӀаме хийтар сона цун. Дера оттаергья, Жабраил, хьадал Ӏа хьай дневнике, четыре с минусом цун из оценка оттаяь, дӀавахача тӀехьа, из кӀаьнк цу тӀехьашкара хьаюхагӀа вера сона. ХьаюхагӀа вена, цун жоп дала ховргдар. Цун хьаькъал-боарамга хьежжа хаттар луш. Школа йоаккхача хана вай дунен хӀама, бусалба хӀаман хьа вай иштта, соца воккха саг санна, иштта къамаьл дора цо. ЦӀечой Беслан Хьанифа яьй Казахстане Темиртау яхача шахьаре. Хийрача мехкара цӀабаьхкачул тӀехьагӀа Наьсаре деша яхай. Хьехархочун болх безаш хиларах, номер 1 йола ишкол яьккхачул тӀехьагӀа заочно деша яха къахьегаш хиннай Наьсарерча номер 4 йолча ишколе къона хьехархо. 1973-гӀча шера Шолжа-ГӀалий паччахьалкхен университет яьккхай цо. ТӀаккха «Сердало» газете корректор йолаш къахьийгад. Шолжа-ГӀалий ишколе гӀалгӀай мотт хьехаш хиннай. ХӀаьта духхьашха из юкъебаьккхача 1995-гӀча, 90-гӀча шерашка. Нохчашкахь чоалхане ха эттачул тӀехьагӀа дезалца хьалцӀа а ена, Элдарха-ГӀалий номер 3 йолча ишколе балха яхай. Карарча хана цига къахьегаш хьайоагӀа Хьанифа. ДӀаяхача хана, дас, тхьовра дӀаяхача хана, дӀадаха шерашка, хьо урока дӀачуваьлча, дӀахатта бераш дар, хьабувца мотт бар. ГӀалгӀай меттала хоза жоп лора бераша. МоллагӀа тема оаха хьайийлача хана, масала, Чахкиев СаӀид, «Маькха къоргаш», доккха дац из дувцар. ХӀаьта доккха деце а из дувцар, дуккха берашта кхетам луш, лоархӀаме да из. Пайда наха берашта а, тӀехьленна а, кхоана даьна-нанна а цу тӀара цар ийцача пайдах накъадаргдолаш. Из тахкаш хилча, из нана иззал хала лийна, хала лелаваь цо ший из воӀ, из вита-вита, из йита-йита, дӀахьан вахар из воӀ. Оаш фу дергдар? Аьнна, берашка хаьттача, хьалгӀаттача, хӀара беро ший-ший тайпара лора жоп. Цхьан кӀаьнкас денна жоп цӀаккха дицлац сона, хӀанз-м дукха дӀаяха, дӀабаха дукха ма йий уж бераш. Ханифа Беслановна, аьлар, иштта коа нускал доагӀача хана, аьлар, массане дукха деза, аьлар, нускал. Цу воӀо ший нана лаьрхӀанзар, аьлар. Цо из ца лаьрхӀача, насас лаьрхӀанзар из, аьлар. Сона воӀ бехке хет. Из гӀалгӀай цӀагӀара да, нана, даь-нана, гӀалгӀашта юкъе хьалкхийна бер дий, белгала ховра из. Цу мо бераша денна жоп дог гӀоздоаккх массахана. Цхьаькха дешархо, иштта дукха ма бий хӀаьта, иштта белгалбаь цхьа ши, виъ, пхиъ цига хьаькъал боарам лакха хилар, уйла е ховш хилар белгалбеш. Ши-кхо шу хьалха хӀанз укхаза деша вагӀа из ийслагӀча из кӀаьнк. Да, Зязиков Бахьаудина яздаь «ГӀож дегаш» яха дувцаш оаха тохкача хана, из нана хьа а ухаш, несо из ахча да, хьо хьаннене дукха мичай хьона ахча денна яха, из къамаьл дувцаш дӀаухача хана, цун воӀ ма вий из, хала ма лелаваьвар из нанас. ХӀара нанас ший-ший дезалхо мел хала лелаваь, мел дукха дезачо иштта къамаьл-хаттар дича, аьлар цу кӀаьнкас, Котиков ва из. ХьагӀатта, аьлар цо, сона хетаргахьа, аьлар, саг къонах, цӀагӀа къонах ца хилча, аьлар, хьайоалаеш сесагах хул-кх къонах цӀагӀа. ЛоархӀаме жоп да из берашта. Из ховш хилча, тахан, бакъдар аьлча, дукха бераш, дукха ноаной, даь-ноаной ма бий, гӀалгӀай мотт ледара ховш. ТӀаккха даьш, ноанош дӀабеннар мара берашта ха мича хов. ХӀаьта царна юкъе бераш нийслу, кӀоарга маӀан долаш, хоза жоп луш, дог гӀоздоалаш. Из гучадоал цар цӀагӀара да, нана, гӀалгӀай меттаца бувзам, цӀаьнга хьежжа вай оалаш да-кх, нагахьа санна цӀагӀа эздел, гӀулакх, сабар дале, из миччахьа из вахача хургда, иштта белгала да-кх. ХӀаьта школе, бакъдар аьлча, тхо хьож, царна кхетам бала а, хьехам бала а, из нийсача наькъа тӀа баха а, берашта шоашта хаттар дала: хьа да гӀалгӀа вий? Ва. Нана йий хьа гӀалгӀа? Йий. ТӀаккха хьо малав? ГӀалгӀа ва-кх. А гӀалгӀай мотт ца а ховш, эрсий мотт а, ингалс мотт ха ма хой хьона, а хьай бар ца ховш хилча, мишта гӀалгӀа хургвий хьо? Иштта царна, цу берашта, царна хьажа гӀерт со, из безам, меттацара безам а, гӀалгӀай меттацара яхь а, шоай къонах гӀалгӀай меттаца уйла ца йича, къонах а мича хул. Из моттиг лелаю-кх аз, Адам. Хьехархо лакха говзал йолаш хилча, эггара доккхагӀа дола совгӀат да кулгалхочун. Гумкартнаькъан Лидас кулгалдеча Элдарха-ГӀалий тӀара номер 3 йолча ишколе болх беш я ЦӀечой Хьанифа укх массайтта шера. Дешара кхувчче говзанчаш къаман кхоанен уйла еш, овсаре къахьег. Цу даькъе ишкола керте латтачун тешаме гӀонча йолаш, моллагӀча гӀулакха кийча йолаш, дӀатӀадилла гӀулакх дизза кхоачашдеш, шийгара гӀалат ца доалийташ хьайоагӀа программа турпалхо. Хьанифа, со номер 1 йолча школе йолча хана болх беш саг я, 15 шу хӀаьта а да, оаха цхьана болх бу. Аз хьехархо йолаш а, методобъединени гӀалгӀай метта, литература кулгалдеш хьайийнай из, ше хьатӀаеча хана денз. Цун мотт дика харагӀа, духхьал цхьа мотт бийца Ӏе йиш йолаш мичад хьехархочун хӀама. Дукха хӀама чу ма доагӀий цар, тӀаккха тха болаш болча хьехархошта юкъе из говзал дика йолаш Хьанифа яр. Да, эрсий дешаш юкъе валла доал деш къамаьл дергдацар цо. Наха ца ховш долаш дола хӀама цун таржам де, вӀаштӀехьа цун доалар, юххьанца денз хьа из завуч я мичар гӀалгӀай метта, литературе. Из методобъединени кулгалхо хулар, из берригаш болх беш вар. ТӀаккха четверть йоалача хана царца язде дезаш дола уж контрольни балхаш, царех е езаш йола анализаш, тӀаккха цхьацца цатоам болаш дола хӀамаш, гӀалаташ, уж тахкар, уж вӀашагӀкхийтта хьехархошта нийсагӀа долаш дола хӀама дӀахьехар, деррига дукха хӀама чудоагӀа цунна. Ӏояхка, кхы дукха цунах доагӀаш алапи деце, но амма бехктокхаме болх бар из. Из болх лелабеш, хӀанзалца лелабаьб Хьанифас из болх. Барт болаш, хоза болх беш доахк аьнна хет тхона тхоай укх школе. Номер 3 я, Карабулакера юкъера школа я ер. Хьанифа Беслановна йоккхагӀчарех тха Ӏехаш тхона, масса оагӀорахьа тхо нийсача наькъа тӀа доахаш, хьайоагӀаш я ший толаме болх дӀахьош. Тхо доккхагӀдараш, тхоца къона хьехархой, хоза болх беш доахк тхо укхаза. Со укх школе я Ӏояха дукха ха яц, 3-4 шу ба. ХӀаьта а цу лоацача хана аз дукха хӀама теркалдаьд. ЧӀоагӀа пайдане, лоархӀаме урокаш тӀехьайра со Хьанифа Беслана. Лакхача говзалца, къонача тӀехьенна вай произведенешка дувцаш долча тайпара гӀалгӀай традицешта хоза оамалаш, вайнаьха кӀоарга хьаькъал луш, хьайоагӀа къона тӀехье чӀоагӀа хоза кхееш йола. Аз дукха ха яр болх бу. ХӀаьта таханарча дийнахьа дукха пайда ийцаб аз Хьанифа Бесланага. ЧӀоагӀа раьза я со сай укх коллективе кхаьча, из сайна дукха хӀама Ӏомадаь, сай дӀахо дӀайодача хана сона накъадаргдолаш. Балхаца аьлча, из нийса хургдац, балхаца а, вахарцара а. Дукха хӀама нийсденначул тӀехьагӀа вахарца хатар эттача, цхьацца чоалхане хӀама сай цӀагӀара ара массехк хул, иштта хаттар аз тӀадеча, чӀоагӀа хоза дег чу дужаш, хоза хьахьехар де, хоза нийсача наькъа тӀа яккхе, хоза хьехар ду, дег чу дужаш хул цо оалаш дола хӀама. Сога хаьттача, лакха говзал, чӀоагӀа начӀал долаш саг мара иштта хила йиш яц аьнна хет сона, кӀезига ба иштта хьехархой. Аз болх беча хана кӀезига нийсбаьннаб сона, бан ба уж. Аз доаккхал деш, тха коллективо чӀоагӀа доаккхал деш саг я Хьанифа Беслановна. ЗорагӀа лаьца, зорагӀа лаьца, мишта бергбар зора, мишта вӀаший кхувш боагӀар уж. Дувцал, зорагӀа лаьца, фу аргдар оаш? Сочинени лаьца. Романа керттера турпалхо я Зоро. Хоза сибат, эхь-эздел, хьаькъал долаш йола йоӀ гӀалгӀашта юкъе хьалхарча замах а, таханарча хана дика лоархӀаш хиннай. Цо ший даьсий, тайпанций, юртарций лакхаду масса долча хӀамах. Цо ший даьга оал: «Со бахьан долаш кора чубахийта беза бац хьа». Шийна безача кулга ца йодаш, из йода шийна ца безача чуборзага. Цун дог делац таронех, из ираз долаш яц. Сий яха дош лакхалоаттаргда Зорос. Сий яха дош лакхалоаттаргда Зорос. Сий, тайпан сий. Тахан укх маьре, мехкарий, тахан маьре укх. Бе хьалха тахан баӀад де аха дукха хьаба. Цу хана укхар ерг маьре мехкарий укх шкая. Тахан вӀаший юстаргья вай, Зорой таханара заман. Зоро, цох фу аргда Ӏа, Мадина? Зоро мишта хет хьона из? Цо даь маьрел нийсдарий, чубовза дукха везарий цунна, хӀана дир цо из маьрел? Зоро чӀоагӀа эхь-эздел долаш йоӀ яр. Ший даь-наьна эхь тӀа ца даха аьнна, из кхаллай тӀем да, вута-вута чаборза маьрел бар из цун даь-наьна из дезаш хилара. Но хӀаьта цӀагӀара арайоалача хана чӀоагӀа раьза йоацаш яр из ший наьна. Наьнага аьлар цо: со безам бац цигахь, аьннадар цо ший наьнага. ХӀаьта ший даьга дӀаала, эхь хийтар цунга из дӀаала. Чуборза цунна безаш бацар. Чуборза цунна безаш бацар. Ший даь хьал хьаваз, ма аларий, ший даь сий даь, ший тайпан сий даь, ший юрта сий даь лоархӀаме дош да из. А Коло майра волаш, аха, денал долаш волаш Коло, фу дир, Мухьмад, Коло, денал, майрал, цу деррига чудоалача хана из йоде йиш йолаш вацар из, низ бацар цун. Зоро цунга йоде маьре яха йиш йолаш яр. ХӀаьта кхаллай вар из, йоде низ болаш из, ну, йоде низ болаш вар. ХӀаьта Зорай иман хилара, сабар хилара, цо ший даьна эхь тӀа ца дар духьа, цо дехар дар кхаллай, со йита дезар Ӏа, аьлар цо, сай даьна эхь тӀа дахьа дацар аз, чуборзарга маьре гӀоргья со. ТӀаккха цо, сел чӀоагӀа алара кхаллайс, ну, пурам лувц Ӏа. Цун вахаре ирча моттиг гергйоацаш духьал воаллар из цунна. ТӀаккха дика да. Вай къаман историйга хьежача, дийца ваг воацаш халонаш хиннай. ХӀаьта а мел бала, сагото хинна яле а, наьна мотт лорабаьб вай даьша. Иштта чоалханеча хана доа ца даь, шоай само боча леладаь эздий гӀулакхаш тахан тесса дита йиш йоацилга дика кхетадеш, цӀенхашта цу балха терко еш я хьехархо. Сибре Ӏодахийтача хана селхане, тахане аз лай тхога аьлар, кхоане шуга аьлар. Фу хет шоана, фу де деза оаш, вай оаха хоза тоабан бий вай? Фу де деза, фу де деза вай дада бош, оаш фу де деза хьац? Из мохк, вай мохк, вай гӀалгӀайче тоалуш йолаш, наха юкъе нийса леладолаш. Шун так, шун кхаьчаб? Ну, гӀалгӀачи, ну, фу де деза? Ший яха хоза лелаеш веза. Дика лелаеш. Рамзан, хьона фу хет? Ши хӀаране ший-ший хетар саг а. Хаттал, Рамзан, мишта хила веза гӀалгӀа? Вай тахан вай хьалха тӀакхаьчар тӀакхоачаш доацаш, вай мохк дӀахо тоалургболаш, мишта хила веза? Уйла ел а. ГӀалгӀай нах эхь-эздел болаш, гӀулакхаца болаш, къонах, так, шоай болаш бола мохк лорабеш хила беза. Так, дика аьлар. ХӀара бер а, хинна-ваьнна саг ший-ший оамал йолаш, сакхетам башха болаш кхеллав Дала. Даь-наьна а, иштта хьехархочун а декхар да зӀамигачоа, къоначоа новкъостал де. КӀезига дешара тӀехьависа дешархо вале, цунна къаьстта терко е, эшам бола хӀама хьанийсде. Цу массадолча хӀаман зем баккха а, дешархой ийша моттиг сомаяккха а вӀаштӀехьадоал Хьанифай. 30 бер, 25 бер болаш классаш ма хулий. Массадола бер цхьатарра дац, нийса алара. Из мотт Ӏомабе безам болаш, из бувца эхь хеташ, шийна ховр, шоайх бераш делар кхераш, иштта бераш нийслу. Цунца сай ха йолча хана къаьстта хьабийха, царна ца кхе, цар шоай, царна задани лу аз. Задани шоаш ца кхета дешаш, ца кхета моттигаш белгалъяь, уж хьабаьхкарий. 15 минут хийла из, 10 минут хийла из, цу хӀанз берашка Ӏа хаьттача ховргда хьона из. Царна цох кхетам бала бале, нийса бий. Берашка, цар дог паргӀатагӀа дергдолаш. Дика хов хьона, хӀанз нийса аьннад, хӀанз хоза аьннад. Бераш тайп-тайпара ма дий, цхьабараш хьаста безаш ба. Цу зӀамига хӀама дича, царна хьаста-хьаста, Ӏа нийса даьд аьлча, кхы а дикагӀа ду. А цхьабараш Ӏа нийса даьд ма аьннагахь, цига соцараш ба, хӀанз деррига хӀама хой сона аьнна хеташ. Тайп-тайпара нийслу, хӀаьта сай ма хулла, из цхьабер тахан аз болх беча хана юкъе ца далийта. Царна гӀалгӀай хьахетаргахьа, из кхебар кхетам минот ца хьош урок нагахь ца йоде, дӀайодац. Цунна из, уж гӀалгӀа хилар, цар да гӀалгӀа, нана гӀалгӀа, уж гӀалгӀа хилар. Эггара хьалха цар декхар ший мотт хар. Ший мотт ца хо, цох эздел доацилга. Фу яхилга да из эздел? Хьаала Ӏа, хьона фу хет цунах? Эрсий меттала оале, царга жоп далийта аз эрсий меттала. Сабар мишта кхетаду оаш? Цкъаза оаха, малагӀа болх ба хой хьона аз, Адам? Чехка листокаш дӀайийле, 10 минута. Эзделаца вола саг. ДӀаязъю Ӏа хьалхара предложени. Шоашта хеттар. Аз гӀалаташ тохкаргдац. Шун къамаьлга хьажа йоал со. ХӀаране, оаш дувзаденна къамаьл шаьрде. Мишта къамаьл дувц ховргда шоана. Фу хет шоана цунах? Хьанифа сона йийза цхьа 20 шу совгӀа ха я. Сона из йийзача хана денз сабаре йолаш, сатийна йолаш, ше луш йола урок чӀоагӀа лоархӀаме луш. Писателаш а, поэташ а гӀалгӀай, исторически мел хинна хӀамаш а чӀоагӀа шийна ховчох дукха, шийна-м дукха хов, берашта дӀа а хьехаш. Бераш чӀоагӀа лоархӀаме Ӏомаю укхун урокка а. Дуккха укхун урока яхай со, сай безам болаш, укхо фу оал хьожаш. Сона ца ховш дукха хӀамаш хайнад сона укхо сов чӀоагӀа хьалхадахарах, укхо хьехарах а. Дукха хӀама хов Хьанифайна. ГӀалгӀай эзделах лаьца а, гӀулакх а, яха заман чухь мел хинна хӀамаш а, бераш чӀоагӀа лоархӀаме Ӏомаду, укхо дӀа мел хьехаш дола хӀама а, дӀалуш дар а, иштта хьайоагӀа ер. Ший предмет еза а езаш, ший предмет лоархӀа а лоархӀаш, гӀалгӀай къаман яхь лоацаш, сий деш, берашта хьалхашка а. Тхона ца ховш дола хӀама укхунга оаха дӀа а хотташ. Иштта чӀоагӀа тайна болх бу оаха. Вай урок йоллача хана аьлар аз, вай декада гӀалгӀай меттала литература хетаяь урок аьларий. Со мишта хила деза гӀалгӀай метта тахан, гӀалгӀай урок, гӀалгӀай метта къамаьл дувца вай. Дукха нах ба гӀалгӀай мотт ца ховш, ца бувцаш. Ӏа шоай Ӏа фу аргдар цу наха, фу де деза вай? Ший арара боагӀача е цунах гаргара нах йолаш болча нах бувцаргбоацаш, дӀашаьрбаь из, хоза ма бий. Нах бе хоза ма бий, аш хоза ма бий гӀалгӀай мотт. Массанахьа харцахьа гӀалат вале, фу де деза? ДукхагӀа бувца беза. ГӀалгӀай мотт безаш хиларах, цунцара дешархошта чам совбоаккхаш, цар безам тӀагӀоргбола наькъаш лохаш къахьег Хьанифас. Вай къаман вахар, хозагӀа йола оамалаш хьагойташ дола исбахьален йоазонаш довзийташ, цар чулоацам мел кӀоарга ба хойташ, царех вайна масал хила дезалга белгалдеш, урокаш дӀакхухь цо укх иттача шерашка. Дукха лоархӀаме йолаш, кӀоарга маӀан долаш, хьаэца пайда болаш, хьехам болаш, дукха вай мел болча йоазонхоша язъяь произведенеш я. Тахан Базоркин Идриса язъяь «Боадонгара» роман вай хьаийцача, масса йола оагӀув гӀалгӀай дай Ӏадалаш а, гӀалгӀай хоза гӀулакх а, сабар цу юкъе да. ХӀаьта берашта хӀанз да, нагахьа санна вай сурт сибаташ хьалаьца цу юкъера хьаийцача, Гаракки Турсея, из турс лаьтта Ӏодиха, лусаркъ из. Гаракки лаьтта да садар. ТӀаккха ваха а сискал яа еза, Ӏангар вала а веза. Берашта укхазара из безам сомабаккха безаш хьехархочо бӀаргагойта езаш моттигаш я. Из ши-кхо хьачуена, Гаракс йисаг из. Сохка а бӀаьсти ялаца яа хӀама хиланзар. ХӀанз мича хургья ше ягӀача, аьле, даьлар цунна из багара. Турса цхьан сага хеза дацар цо из оалаш. ХӀаьта Турс иштта къонах вацар. Турса цига наӀарга боагӀа Хьасан-молла а, лоалахой гулбенна, цу заман чухь иштта леладеш гӀулакхаш хиннад. Тахан хьо лаьтта доацаш висав, бой кхоабаш бола кхалнаха, кӀал биса, мискача бисача боккхийча наха, вай гулдаь, рузкъа лургда, царна ялат лургда, аьнна къамаьл дича, иштта хьога ала даьхкад тхо, хьо оаха вутаргвац, аьнна, аьлча, Турса даь къамаьл берашта лоархӀаме дар из. Шо цхьавола саго сихвале, эгӀазвахе, ше вай веш санна хеташ ма оалий. Из моттиг дешархошта чӀоагӀа бӀаргагойта езаш моттиг я из. А укхаза Турсас араваьнна аьлар: «Со лаьрхӀа-лаьрхӀа шо наӀарга даьхка, хоза хет шун, Даьла раьза хилва шун». Хоза къамаьл дар из. ХӀаьта сона ер ши кулг доал, укх ши кулг доалача хана со кӀалвусаргвац. Аз хьадергда из моттиг тахан де, къаьстта кӀаьнкашта. Цар из цу заман чухь мел къаьна зама я из, иззал къонахчал, денал долаш хилар. ТӀаккха дешархошта жоп лу: а мичара дешаш, дешар хинна мича хиннад, мичара хьаэцаш хиннад хьогӀ цар из хьаькъал? ТӀаккха а дешархошка ала дезаш да из, боккхийчарга ла а дугӀаш, Ӏохайша багӀачарга гӀулакх деш, царгара хьаийдаь хьаькъал ма дий из цар. Тахан из каст-каста хӀана ала деза? Тахан Ӏа боккхий нах Ӏохайна гӀулакх де оттача, телефон бе аьле, дӀатӀехьашка а аьле, Ӏоэтте телефон гӀаш. Цу боккхийча наха фу дувц? Царгара цо пайда хьаэцац. Цудухьа цун кӀоарга хьаькъал хилац. Вахаре дуккха моттигаш нийслу, дов даьле, цхьоалчагӀа долаш, дуккха ма йоӀ йоде. Из произведенеш йийша-йийша, иштта тахка-тахка чакхбаьннаш бола, цох кхетам ийца бола дешархош, уж дика къонахий хургба. Хьабола е моттиг нийсъеннай аьлча, из мо моттиг латаш, тохаш моттиг нийсъеннай аьлча, цига фу де деза, фу ала деза, мишта дӀа-дӀа нийсде деза хов из мо дола берашта. Дукхача нахаца тарвалхар хьаькъал хилара белгало я. Ший болх беча метте наьха дагара йолаш, царна езаш, уж безаш хьайоагӀа Хьанифа. ВӀаший мегаш а, башаш а цхьоагӀонна тӀехьа къахьегаш ба ишкола хьехархой. Хьанифайца аз болх бу цхьа 10 шу да. Балха говзал лакха йолаш, ший болх безаш, чӀоагӀа хоза балха хьисап долаш саг я Хьанифа Беслановна. Хьанифа Беслановнаца аз болх беча хана денз сона цунгара Ӏомаде дукха хӀама корадаьд. Дукха балха цо урокаш луш хилча, цун уроках ихай со, сайна хьаэца пайдане хӀама хургдий хьогӀ аьнна хеташ, дукха пайда ийцаб аз цунгара. ГӀалгӀай мотт шаьра бувцаш, кӀоарга бувцаш, из мо нагахь хьехархой дукха бац. ХӀана аьлча, моллагӀа хьайна метта эшаш дола хӀама, ца тоъаш дола хӀама ийца хьо цунна дӀатӀавахача, чӀоагӀа хоза новкъостал де а, хьона хьадала хӀама а долаш, хьехар долаш я из, говзал я цун, метта говзал йоал цох. Дукха хьехам бу цо. Тхона, нийсархошта, ший, тха къонача хьехархошта Далла дукха кӀоарга хьаькъал долаш саг я из. Хьанифа Беслановна болх беш дола цхьан тха 20 шу даьннад. Из еррига ха дӀа мел йода, дукха цунгара пайда хьаэца, дукха дезаш дола хӀама хьавӀашагӀдаккха дика нийсденнад тха. Доккха дола, йоккха классашка ягӀаш дола бераш геттара Хьанифас новкъостал ду, царна дукха хьехам бе, тахан чӀоагӀа проблема хинна латташ ма дий из вай меттацара дар, наьна меттацара дар, тхона тхаьшта иштта дика хьалха вӀаштӀехьадоалаш дацар из, лебе, кхетабой лебе вӀаштӀехьа иштта дика доалацар тха. Но хӀанз тӀехьарча хана агӀар новкъостал деш дика, иштта аьттув тхоай болаш санна къамаьл де аьнна. В 2017 году выпуск яр тха. Цу чу дегӀа дола бераш чӀоагӀа Хьанифа Беслановнас гӀулакх дир, новкъостал дир. ХӀанз а хьадаьхкача бераша оал чӀоагӀа шоашта из езалга, мел пайда ийцаб цар цхьан яьккха йолча хана. Цо дӀахьехаш, дӀанаькъа тӀа боахаш, мишта нийса, хоза хургда вайна гӀулакх, Хьанифа дика саг а я, дика хьехархо а я, тха аьттув ба из тхоца болх беш йолаш. Къаьстта ала деза, мел лоархӀаме болх ба къона хьехархой кхебар, цар говзал лакхъеш гӀо деш хилар. Хьанифас массаза цу гӀулакха уйла еш хиннай, царна ца ховш дола хӀама белгалдеш, цар болх моттиг тоалургйола оагӀув дӀахьокхаш. Къаман бала болга вай кхоане сирта хилар ловш йола саг из йолга да из. Со ишколе болх бе хьаена 4-гӀа шу да. Хьанифа Беслановнас болх новкъост хинна ца Ӏеш, са хинна хьехархо я. Тхо деша дагӀача хана, тӀехьара урок цун яле а, мел чӀоагӀа тхоайга аьдана дале а, хӀаьта а цун урока даха чӀоагӀа чам хулар тхона. ХӀана аьлча, духхьал керттера хьийха ца Ӏеш, вахара наькъа тӀа дола дукха хьехамаш дора цо тхона. Соца деша багӀа дешархоша из уйла къоастаргья аьнна хет сона. Дика хьехархо хинна а ца Ӏеш, Хьанифа Беслановна дика саг я, моллагӀа вахара наькъа тӀа нийслуш дола, моллагӀа хатар хилча а, се бехк йолаш цхьа хӀама хилча а, мел се бехке харц яле а, хӀаьта а из ма дарра цунга дӀа а дийце, цун цхьа хьакъ фу хет, цо фу оал хьажа чӀоагӀа чам хул сона. ХӀана аьлча цо оалаш дола дош, сих ца луш, сабаре, из бусалба динца дувзаде, из даьй Ӏадаташца нийсде, чӀоагӀа хоза жоп лу цо моллагӀча хаттара. Хьанифа Беслановна хьалхагӀа тхона хьехаш йолча хана, моллагӀа дешархочо цхьа харц хӀама дича, эгӀаз ца йодаш, валлахӀи, оаз лакха ца еш, цхьа хоза, цу берах бехк баьккхе геттара цун эхь а хийтийте, чӀоагӀа хоза дӀанийсйора цо из моттиг. Цу хана-м валлахӀи дагадацар сона се хьехархо хургма я аьнна. ХӀаьта хӀанз иштта сайна иштта сурт духьал деча, сайна иштта моттиг нийсъелча, из дага а дийхе, цун оамал хьаэца, цун методиках болх бе чам хул сона. ЦӀечой Хьанифас балха тӀехьа толамаш дахарах, дешара сердал йоаржъеча каяларах белгалъяьхай сийлен грамоташца ишкола гӀалгӀахоша, иштта дешара министерства цӀерагӀа. Тахан тӀехдика халкъа дешара болхло яха цӀи лелаю цо. ТӀехьа тӀайоагӀача хана вай берий сакхетам лакхбеш, кердадар юкъе-юкъе къахьега лаьрхӀа я хьехархо. Дала аьттув боаккхалба цун цу наькъа тӀа. Лакха латтийла вай мехка хьехархочун сийле.